Makwero fula mbilu ya wena wamukela Yesu kudzunisa loku minkhari yin'wana kudzunisa kuhanyisa moya kutlula na xikhongelo, kudzunisa kukupfuna kutikuma loko ulahlekile, loko hele matimba uvapya kumbe uri na gome. Kudzunisa loki ka wena zitile hosi ndzi karhele swinene, moya wanga ulava kurhula, kambe laha ndzi kumeke vutomi, laha ndzi kume ntsako wa ntiyiso. Kudzunisa loku kuherisa gome, kutisa kuhanyiseka ka mbilu, hambi moya uvaviseka suyene, Yesu kona kunwihanyisa. Yesu tana utahanyisa mbilu yanga, zitakudzunisa imbilu ikwayo, kuhabuwana loya hanyisaka. Yesu umuchembeki wamina imasi, kudzunisa loki matimba ya wena, lava vangalahleka vatatikuma na muntleksikari kahina, amukela kuhanyisiwa kamoya futsaloya weke tatana. Kuhanyisiwa kufikile, kuponisiwa kufikile, nsako utlerile hivi tora Yesu. Kudzunisa kuna matimba, kudzunisa kuna matimba, hanyisa moya wanga Yesu. Tana utahanyisa mbilu yanga, zitakudzunisa imbilu ikwayo, kuhabuwana loya hanyisaka. Yesu umuchembeki wamina inkomo hosi hikuva uyihanyisile, uyikumile lomu ingalahleka khona. Amen. Amen. Yona nyikiwile ntiro ichikwembu leswaku yalaya vanhu lava va dyohaka, kambe yona balekile ntiro lowu a nga nyikiwa wona. Kutani a mintiwe hi hlampfi leyikulu, ndzi lava ku swi hlaya leswaku ku ni vamakwerhu vo tala lava nga ni tinyiko leti Xikwembu xi va nyikeke tona, kambe vanhu vo tala va swi zonda. Kutani swilo swo tala swo biha swi humelela vuton'wini bya hina hikwalaho ka swizonda. Rito ra hosi ri fikile ka mina, ri ndzi vitana ku famba hi ntiyiso, kambe ndzi chavile, ndzi lava ku baleka, ndzi lava ku fihla vutomi byanga. Loko hi fularhela ku rhandza ka wena, moya wu lwa exikarhi ka lwandle, swiphiqo swa mahlomulo swi yimisa mbilu, hikuva hi tsandzekile ku yingisa rito ra wena. Hosi ndzi pfulele tindleve ndzi twa rito ra wena, ndzi nga ka ndzi nga baleki ntirho wa wena, ndzi nyike xivindzi xo yima ndzi vula ntiyiso.
fumeli leswa kuifihla tini koleti uyinyikeke tona hambiloko kurile kutile hikuka hinga hingisi hirivalele hosi hirume hitaya zirume nzitaya zirume nzitaya ungaka nzinga baleki zirume zirume nzitaya tiriza utumi vyanga tiriza utumi vyanga hivito ya Yesu hosi nzivulele tindebe nzitwaritora wena nzingaka nzingabaleki ntiro wa wena nzinyike chivinzi shoima nzivula ntiso nzitirise hila haula vakakona hosi zingaka nzingabaleki ntiro wa wena inkomo hosi hikuhirivalela hifune kuyingisa rito ra wena nkarhi hinkwayo. Amen. Amen. Moya lowo wetsima hikombela wena ndhawu leyi tana utakhumba timbilu ta hina hirindzele wena hosi nziyimile mahlweni ka wena nzirindzele moya lowo kwetsima tana utafuma mbilu yanga hikuranza ka wena kufana ni moya lowo hungaka tana utakumba ndhawu leyi haswilava kuvona kukwetsima kungaheriki ka wena moya lowo kwetsima tana tatana hikombela wena tiraexikarika hina namuntlha hikuranza ni matsimba ya wena ina moya lowo kwetsima hipfulele tsiyangwa tsa lomu tsilweni hakulava kutlula hinkwaswo swilo swa misava leyi tana utakhumba vanhu va wena sweswi hakuvitsana tisakuvonakala tisakubonisiwa tisakuhanyisiwa moya lowo kwetsima hipfulele matsilo hipfulele matsilo hilava kuvona wena moya lowo kwetsima
inkomo moya lo wakwetsima inkomo ikuva khona ka wena ndhawu leyi. Amen. Amen. Hosi hakinzama mahlweni ka wena tani utafuma mbilu yanga ungaka ungayichiki zithile ka wena hosi ikutsongata ka mbilu yanga unzihlawurile ndzi nga ri nchumu unzinyikile vutomi rirhandzu ra wena leri nga heriki ri ndzi ponisile akhombyeni unzi tlheriselile ntsako sweswi ndzi yima hi wena. Hallelujah, uhosi ya matimba vito ra wena rakwetsima utsiniketle hikwalaho ka mina sweswi ndzi na wena hilaha ku nga heriki. Ina hi hlamuseriwa hi tintswalo ta wena hi tlangela ngati ya wena leyi nga halaka ekusihambanweni amukela ku dzunisa ka hina namuntlha tatana ngati ya wena ya ndzi hlantswa rirhandzu ra wena ra ndzi fihla unyena ya mina umuhluri wa tiko hinkwaro umuhluri wa mbilu yanga. Haleluya eka hosi, haleluya uhosi ya matimba vito ra wena rakwetsima utsiniketle hikwalaho ka mina sweswi ndzi na wena hilaha ku nga heriki. Inkomo hosi, inkomo ponisi wa mina. Amen. Amen. Hosi ikona lani namuntlha itwa ukona la wena ndhawu leyi uhinkwaswo ka mina Yesu uhinkwaswo ka mina anina nchumu hando ka wena mbilu yanga kula Yehova
Tina yako na hando kawena ukuponishi wakamina munyama ufamba kutakuvona kala vitora wena rahla marisa shikwembu shatin swalo niriranzu utsembelekile hilako ngaheriki Yesu uhinkwaso kamina kuzuneka kutantlekile kawena hosi ati hosi muponisi wa mina ninyi kavuto mibyanga ekawena inatatana hakutlakusa hakuna sikwemu shiwana shofana na wena hivi tana vito na wena sweswi twashirilo shahina hosi umukwezi mi Inkomu Yesu inkomu ikutsembeka kawena. Amen. Amen. Yehova uherisile mahlomulo ya mina unzitlantlile emipfukanini hinkwayo namuntlha ndzi nchukusekile ndzi lulamile kukudzunisa ndzi khomiwile hi khombya ra lifu ndzi rila exikarhi ka munyama kambe rito ra wena ri ndzi vitanile ri ndzi humesa akubyeni utlantlile timbanga ta mina uherisile tingana hinkwato sweswi nzima nziri n'wana wa wena ndzi famba hi ku tshembeka ka wena Yesu Yesu undzinchuchile ndzi rivaleriwile sweet yoswanga rirhandzu ra wena ri tlula kufa ndzi ta kudzunisa hilaha ku nga heriki ina hosi ulawurile swiphiqo swa mina hakuna khombo leri nga ndzi tshovelaka loko wena u ri na mina ndzi n'wana wa wena hakudzunisa hosi ya matimba timbanga ti tshembekile
Hozi bilu yanga ya kuchemba ambiloko kurini timbanga ni mihloti wena ululamile twakurila kahina na mundla logo nziri eksikari kalifu unzikoma ivokora wena logo nzitsanzeka kufamba unzinyika matimba la machwa ritora wena ikuvona kala rivoningena lela yanga hinkwayo hambitiko ringa duma himasomlo kurula kawena kutlula hinkwaso moya wanga uri haleluya umufuni wami na minkari hinkwayo nzinga kanzinga chabinchumu ikuva wena unamina hosi ina hosi hinyike matimba yohima hambiloko lifurituma ni moya muvuta hina hakuchemba